Halo teman-teman semua, selamat datang di Dev Elektro. Hari ini kita ada JBL Charge 4. JBL Charge 4 ini kerusakannya itu dia mati total, tombol power sama sekali tidak respon, dan ketika di charger juga tidak ada respon, tidak kedip sama sekali ya. Nah, kita coba colokkan charger. Jadi bisa teman-teman lihat LED-nya sama sekali tidak menyala ya. Oke, sekarang akan saya bongkar dulu unitnya untuk melakukan pengecekan selanjutnya. Oke, selamat menyaksikan. Nah, sekarang semuanya sudah terbongkar. Inilah mainboard dari JBL Charge 4 ya. Nah, sekarang kita akan coba colokan lalu tes voltase baterainya. Jadi saya sudah menyiapkan multitester untuk cek tegangan. Nah, sekarang kita colokkan di bagian ground dan pin positif dari baterainya. Kita lihat tegangannya tidak ada sama sekali ya. Ini kemungkinan konslet di mainboardnya sehingga BMS nya protect. Oke, jadi saya harus coba kasih tegangan di pin baterainya. Kita bisa kasih tegangan 4,2 volt agar BMS nya bisa hidup kembali. Konekkan di pin plus dan satu lagi di pin ground. Bisa sebentar saja. Nah, sekarang tegangannya sudah muncul. Oke, terbaca 2,9 volt. Oke, sekarang kita akan coba langsung pasang ke mainboardnya untuk cek ya, apakah BMS nya mati karena short atau bagaimana. Oke, kita langsung colokkan. Nah, tegangannya langsung menghilang. Oke, dan sekarang saya akan coba cabut lagi. Dan sekarang saya akan coba ukur lagi tegangan dari pin baterainya. Kita colok. Nah, benar saja, berarti ini karena short. BMS nya langsung protect, dia tegangannya hilang. Jadi sekarang saya akan mencari dulu bagian mana yang short dengan melakukan pengukuran di beberapa kapasitor ya. Jadi saya akan cek terlebih dahulu untuk mengetahui bagian mana yang short, dan ini perlu waktu beberapa saat. Nah, sekarang saya sudah ketemu di mana permasalahannya. Jadi permasalahannya itu ada di IC step up nya yang rusak. Di sebelah sini itu IC-nya rusak. Saya cek bagian kapasitor sini semuanya short, dan saya coba angkat IC-nya lalu shortnya menghilang. Jadi positif, IC-nya yang bermasalah, IC-nya yang short. Jadi di sini saya kebetulan ada IC ori cabutan, dan ini adalah IC yang rusak, IC bawaan Charge 4 yang tadi. Nah, sekarang saya akan melakukan penggantian dengan IC sebelah sini. Jadi kedua IC ini sama, dia menggunakan 2 step up ya. Nah, jadi saya akan melakukan pemasangan terlebih dahulu, lalu akan kita tes ya setelah pemasangan. Nah, sekarang sudah selesai saya pasang. Sebelah sini IC-nya, oke. Jadi shortnya sudah hilang, tadi saya tes, dan sekarang akan saya pasang di bodinya agar memudahkan kita dalam itu menghidupkan dan melakukan tes di indikator baterai ya. Jadi tadi saya juga sudah melakukan pengecasan beberapa saat di bagian baterainya.
Jadi saya lepas pin baterainya. Sekarang saya akan kencangkan dulu karena ini sedikit longgar jadinya ya, saya congkel tadi. Nah, sekarang pinnya akan saya pasang terlebih dahulu, lalu kita akan pasang ya. Oke, jadi semuanya sudah terpasang, langsung kita hidupkan. Oke, speakernya sudah mau hidup ya. Tapi kayaknya ini kurang jelas kelihatannya. Tapi ini menyala. Oke, speakernya mati lagi. Mungkin karena ini ya, baterainya masih belum full, masih sangat rendah ya. Sekarang kita coba cas, sudah mau kedip ya. Sekarang kita akan coba lagi. Oke, sudah mau menyala ya. Jadi sekarang coba Bluetooth. Nah, sudah mau ya. Jadi tadi mati karena baterainya kurang terisi. Oke, nah sudah normal ya. Oke, tahap selanjutnya kita akan coba cas dulu agar terisi. Kita pasang, nanti kita akan cek sound ya, cek sound tipis-tipis. Oke, selamat menyaksikan. Nah, jadi ini dia speakernya sudah saya pasang semuanya. Sekarang kita coba colokan chargernya ya. Ini sudah terisi 2 bar kalau nggak salah ya. Kita colokan. Oke, nah ini lampu LED kedua sudah menyala. Sekarang kita akan coba tes hidupkan tanpa dicas tentunya karena udah 2 bar aman. Langsung saja kita akan cek sound. Kita cari musik free copyright dulu ya. Oke teman-teman, terima kasih banyak yang sudah menonton video ini sampai di sini. Silakan berkomentar. Bagi yang mau konsultasi atau bertanya, silakan. Mohon dukungannya untuk subscribe dan share video ini. Terima kasih banyak teman-teman YouTube yang sudah subscribe. Sampai jumpa di video berikutnya.